Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya malikaz zaman wa ya imamal makan wa ya qaiman bi amrir rahman wa ya warisal kitab wa ya na'iba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ya man ahlu waqti kullihim ya man yazilu ghaisa bi ta'watihi wa yubarrud dara'u bi barakati wa rahmatillahi wa barakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasy Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillah walhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahu khadiri, Allahu naziri, Allahu syahidun alayhi, Allahu mu'ini wa huwa bi kulli syai'in mu'id. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlumi. A'tini mahabbataka wa ma'rifataka amma ba'd. Yang saya muliakan para alim ulama wabil khusus Guru Agung Manggirsa Banung, para sesepuh, bapak ibu, para undangan, semua ikhwan dan akhwat yang berbahagia. Marilah kita panjatkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi hari ini dalam acara dan upacara manaqib Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Qaddas. Mudah-mudahan duduk kita ini dijadikan sababiyah syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam tertuju kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabatnya serta aulia Allah dan pengikut beliau dari dahulu sampai sekarang dan pada masa yang akan datang. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dunia dan akhirat. Marilah kita jadikan majelis ini menjadi majelis doa berdoa. Pertama, barakah Fatihah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua dijadikan umat yang sanggup melaksanakan sunnah-sunnahnya. Barakah Fatihah kepada Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani Qaddasallah. Semoga dengan dilaksanakannya manaqib ini kita diberi kekuatan, kemampuan untuk beristiqamah dan mudawamah dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga barakah Fatihah kepada Guru Agung Manggirsa Hanum. Kita berdoa semoga beliau senantiasa mendapatkan limpahan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu dan ditempatkan pada kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga barakah dan karamahnya senantiasa mengalir menyertai kita semua para ikhwan dan akhwat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Kedua, barakah Fatihah ditujukan kepada para wakil talqin Pondok Pesantren Suryalaya dimanapun berada, para sesepuh khotaman, manakiban, para mubalik-mubalighah dan pengurus majelis zikir Thariqat Qadiriyah wa Naqsabandiyah Suryalaya Perwakitan Barito Utara di Muara Tewe. Moga Allah melimpahkan kepada mereka kesehatan jasmani, rohani maupun ekonomi, dapat menjalankan kalimat la ilaha illallah. Barakah Fatihah ditujukan kepada semua ikhwan dan akhwat dimanapun saja berada, khususnya bagi kita yang hadir pada hari ini. Moga Allah melimpahkan kepada kita semua kenikmatan yang kekal dan abadi, dipanjangkan umur, disehatkan badan, dimurahkan rezekinya, serta diberikan kekuatan agar senantiasa istiqamah dan mudawamah dalam beramaliyah. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala segera memanggil kita semua untuk hadir di Baitullah, ziarah ke makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga semoga kita semua di akhir hayat nanti dalam keadaan husnul khatimah dengan membawa kalimat la ilaha illallah. Dan juga barakah Fatihah ditujukan kepada orang tua kita dimanapun beliau berada, baik yang masih hidup maupun yang berpulang ke rahmatullah.
Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa mengasihi beliau sebagaimana beliau menyayangi kita di waktu kecil. Demikian pula putra, putri, cucu, menantu sehingga dijadikan orang-orang yang soleh dan solehah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Ketiga, barakah Fatihah tujukan kepada ikhwan dan akhwat yang telah berpulang ke rahmatullah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima di sisinya dengan kasih sayangnya. Demikian pula bagi para ikhwan dan akhwat yang sedang mendapatkan nikmat berupa sakit zahir, batin, rohani maupun ekonomi. Semoga segera disembuhkan dari segala penyakit-penyakitnya. Yang punya hutang segera dilunaskan, yang punya piutang segera dikembalikan, dan yang punya kesulitan segera dibebaskan. Barakah Fatihah tujukan pada seluruh masyarakat Kabupaten Barito Utara. Semoga Allah Subhanahu wa taala melimpahkan hati yang tenang dan rezeki yang lapang. Dan juga barakah Fatihah bagi yang punya maksud baik. Semoga diijabahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus sahibul hajat. Semoga dikabulkan apa yang menjadi maksud dan tujuannya. Al-Fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu Bapak Ibu Iwan dan akhwat, sebelum kita memasuki acara selanjutnya, mari kita buka acara dengan membaca Ummul Kitab surah Al-Fatihah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha Allahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu, Iwan dan akhwat yang dimuliakan Allah, untuk tertibnya acara pada pagi hari ini, baiklah kami bacakan susunan acara Manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirah pada pagi hari ini sebagai berikut. Pertama, pembukaan yang sama-sama kita buka, kemudian pembacaan ayat suci Al-Quran, yang ketiga pembacaan tanbih, yang keempat pembacaan tawasul, yang kelima pembacaan manqabah Manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirah, yang keenam doa manaqib, yang ketujuh dakwah Islam mengungkap hikmah manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani Qaddasallahu sirah, yang kedelapan salawat Bani Hasim, yang kesembilan istirahat penutup. Baik, kita lanjutkan untuk memasuki acara yang kedua, pembacaan ayat Al-Quran. Kami disampaikan oleh Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون. ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. لا يمسهم فيها نصب وما هم بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم. وأن عذابي هو العذاب الأليم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل
صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad. Al-Fatihah. Tanbih. Bismillahirrahmanirrahim. Tanbih ini dari Syekhuna al-marhum Syekh Abdullah Mubarak bin Nur Muhammad radhiyallahu anhu yang bersemayam di Patapan Surlaya Kezembaran Rahmaniyah. Sabda beliau kepada khususnya segenap murid-murid, pria maupun wanita, tua maupun muda. Semoga ada dalam kebahagiaan, dikaruniai Allah Subhanahu wa taala kebahagiaan yang kekal dan abadi, dan semoga tak akan timbul keretakan dalam lingkungan kita sekalian. Pun pula semoga pimpinan negara bertambah kemuliaan dan keagungannya, supaya dapat melindungi dan membimbing seluruh rakyat dalam keadaan aman, adil dan makmur, zahir maupun batin. Pun kami tempat orang bertanya tentang Tariqah Qadiriyah Naqsabandiyah menghaturkan dengan tulus ikhlas wasiat kepada segenap murid-murid, berhati-hatilah dalam segala hal, jangan sampai berbuat yang bertentangan dengan peraturan agama maupun negara. Taatilah keduanya tadi sepantasnya. Demikian sikap manusia yang tetap dalam keimanan, tegasnya dalam mewujudkan kerelaan terhadap hadirat ilahi Rabbi yang membuktikan perintah dalam agama maupun negara. Insyaallah, hai murid-murid sekalian, janganlah terpaut oleh bujukan nafsu, terpengaruh oleh godaan syaitan. Waspadalah akan jalan penyelewengan terhadap perintah agama maupun negara, agar dapat meneliti diri kalau-kalau tertarik oleh bisikan iblis yang selalu menyelinap dalam hati sanubari kita semua. Lebih baik buktikanlah kebajikan yang timbul dari kesucian. Yang pertama, terhadap orang-orang yang lebih tinggi daripada kita, baik zahir maupun batin, harus kita hormati. Begitulah seharusnya hidup rukun, saling harga menghargai. Yang kedua, terhadap sesama yang sederajat dengan kita dalam segala-galanya, jangan sampai terjadi persengketaan. Sebaiknya harus bersikap rendah hati, bergontong royong dalam melaksanakan perintah agama maupun negara. Jangan sampai terjadi perselisihan dan persengketaan. Kalau-kalau kita terkena firman-Nya, azabun alim, yang berarti duka nestapa untuk selama-lamanya dari dunia sampai akhirat, badan payah, hati susah. Yang ketiga, terhadap orang-orang yang keadaannya di bawah kita, janganlah hendak menghinakannya atau berbuat tidak senonoh, bersikap angkuh. Sebaliknya, harus belas kasihan dengan kesadaran agar mereka merasa senang dan gembira hatinya. Jangan sampai merasa takut dan liar bagaikan tersayat hatinya. Sebaliknya, harus dituntun, dibimbing dengan nasihat yang lemah lembut yang akan memberi keinsyapan dalam menginjak jalan kebajikan. Yang keempat, terhadap fakir miskin harus kasih sayang, ramah tamah serta bermanis budi. Bersikap murah tangan mencerminkan bahwa hati kita sadar. Coba rasakan diri kita pribadi, betapa pedihnya jika dalam kekurangan.
Oleh karena itu, janganlah acuh tak acuh hanya memikirkan diri sendiri yang senang. Mereka fakir miskin bukan kehendak sendiri, namun itulah kodrat Tuhan. Demikianlah sesungguhnya sikap manusia yang penuh kesadaran, meskipun terhadap orang asing, karena mereka itu masih keturunan Nabi Adam alaihissalam. Mengingat ayat 70 surah Al-Isra yang artinya, sangat kami muliakan keturunan Adam dan kami sebarkan segala yang berada di darat dan di lautan, dan kami berikan mereka rizki yang baik-baik, juga kami mengutamakan mereka lebih utama dari makhluk lainnya. Kesimpulan dari ayat ini bahwa kita sekalian seharusnya saling harga menghargai. Jangan timbul kekecewaan mengingat surat Al-Maidah yang artinya, hendaklah tolong menolong dengan sesama dalam melaksanakan kebajikan dan ketakwaan dengan sungguh-sungguh terhadap agama maupun negara. Sebaliknya, janganlah tolong menolong dalam berbuat dosa dan permusuhan terhadap perintah agama maupun negara. Adapun soal keagamaan, itu terserah agamanya masing-masing. Mengingat surah Al-Kafirun ayat 6, agamamu untuk kamu, agamaku untuk aku. Maksudnya, janganlah terjadi perselisihan. Wajib kita hidup rukun dan damai, saling harga menghargai, tetapi janganlah sekali-kali ikut campur. Coba renungkan pepatah leluhur kita, hendaklah bersikap budiman, tertib dan damai. Andaikan tidak demikian, sesal dahulu pendapatan, sesal kemudian tak berguna. Karena yang penderitaan pribadi itu adalah akibat dari amal perbuatan diri sendiri. Dalam surah An-Nahl ayat 112 diterangkan bahwa Tuhan yang Maha Esa telah memberikan beberapa contoh, yakni tempat maupun kampung, desa maupun negara yang dahulunya aman dan tentram, gemah ripah loh zinawi, namun penduduknya atau penghuninya mengingkari nikmat-nikmat Allah, maka lalu berkecamuklah bencana kelaparan, penderitaan dan ketakutan yang disebabkan sikap dan perbuatan mereka sendiri. Oleh karena demikian, hendaklah segenap murid-murid bertindak teliti dalam segala jalan yang ditempuh, guna kebaikan zahir maupun batin, dunia maupun akhirat, supaya hati tentram, jasad nyaman, jangan sekali-kali timbul persengketaan. Tidak lain tujuannya budi utama, jasmani sempurna, cager bager. Tiada lain amalan kita Tarekah Qadiriyah Naqsabandiyah, amalkan sebaik-baiknya guna mencapai segala kebajikan, menjauhi segala kezahatan zahir maupun batin yang bertalian dengan jasmani maupun rohani, yang selalu diselimuti buzukan nafsu, digoda oleh perdaya syaitan. Wasiat ini harus dilaksanakan dengan seksama oleh segenap murid agar supaya mencapai keselamatan dunia dan akhirat. Amin. Patapan Suraya 13 Februari 1956. Wasiat ini disampaikan kepada sekalian ikhwan, tertanda Kiai Haji Ahmad Sahibul Wafatajul Arifin. Untaya mutiara, jangan benci kepada ulama yang sejaman, jangan menyalahkan kepada pengajaran orang lain, jangan memeriksa murid orang lain, jangan berubah sikap meskipun disakiti orang, harus menyayangi orang yang membenci kepadamu. Ila Arifin Al-Fatihah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Syai'ulillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين والشهداء والصالحين وعلى آل كل وأصحاب كل وإلى روح آبنا آدم وأمنا هواء وما تناسل بينهما إلا يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. لا نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح ساداتنا وموالنا وأئماتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وإلى بقية الصحابة والقرابة والتابع التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلا يوم الدين شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح أئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء الراشدين والقراء والمخلصين وأهل التفسير والمحادثين وسائر السادات الصوفية المحققين وإلى أرواح كل ولي ووليه والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح أهل السلسلة القدرية والنقشبندية وجميع أهل الطرق خصوصا إلى حضرة سلطان الأولياء غوث الأعظم قطب العالمين السيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره وسيد الشيخ أبي قاسم جنيد بعددي وسيد الشيخ معروف الكرهي وسيد الشيخ سرساكتي وسيد الشيخ حبيب العجمي وسيد الشيخ حسن البصري وسيد الشيخ جعفر الصادق وسيد الشيخ يوسف الحمداني وسيد الشيخ أبي يزيد البسطامي وسيد الشيخ صاحبها الدين النقشبندي وحضرة إمام رباني وحضرة شيخنا المكرم شيخ عبد الله مبارك بن نور محمد وشيخنا وروحنا وربنا ومرشدنا أمير المؤمنين حضرة الشيخ أحمد صاحب وفتاج العارفين وشيخ محمد علي حنفي أكبر وأصالهم وفروعهم وأهل سلسلاتهم والآخذين عنهم شيء لله لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح والدنا ووالدكم ومشايخنا ومشايخكم وأمواتنا وأمواتكم ولمن أحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا واستوصانا وقال لنا عندك بدعاء الخير شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف من ولد آدم إلى يوم القيامة شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر نفسات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم لواحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر ينزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما دنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغى
آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج القرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل وسلم وبارك عليه ببركاتنا مرشدنا الفاتحة بسم الله الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Sultan Auliya Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirruh Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dengan asma Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang, puja puji bagi Allah pembina semesta alam. Salawat serta salam semoga dilimpahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW beserta keluarganya, sahabatnya, serta aulia Allah dan para pengikut beliau dari dahulu sampai sekarang dan pada masa yang akan datang. Maka ini sekelumit manaqib Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruh, semoga dengan diperingati dan dibacakan manaqib ini, yakni riwayat serta sejarah perjuangan Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruh, senantiasa Allah Subhanahu wa taala melimpahkan karunia kepada kita sekalian, terutama kepada sahibul hajat, keselamatan dan keberkahannya. Semoga dimudahkan rezeki yang halal dan senantiasa kita dijauhkan dari malapetaka, mara bahaya, dan selalu dilimpahi keselamatan, kesejahteraan dalam keridaan Allah yang Maha Esa. Semoga Allah menerima segala niat dan maksud kita. Semoga dimudahkan urusan kita, baik yang berhubungan dengan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Adapun di antara manaqib Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirruh adalah sebagai berikut. Manqabah ke-20. Seekor burung pipit terbang di atas kepala Syekh Abdul Qadir, lalu jatuh dan mati.
Sebagian dari karamah Syekh Abdul Qadir diriwayatkan, pada suatu hari Syekh Abdul Qadir sedang berwudu. Tiba-tiba beliau dikotori oleh seekor burung pipit yang sedang terbang di atas kepala beliau. Kemudian Syekh mengangkat kepala dan dilihatnya burung pipit itu, maka jatuhlah burung itu dan mati. Kemudian pakaian yang sedang beliau pakai yang dikotori tadi lalu dicucinya dan disedekahkan sebab kematian seekor burung pipit. Beliau berkata, kalau sekiranya kami berdosa karena matinya seekor burung pipit, maka kain ini sebagai kifaratnya. Kita lanjutkan mankabah yang ke-21. Syekh Abdul Qadir mengusap burung elang yang terputus kepalanya dan terbang kembali. Diriwayatkan sebagian dari karamah Syekh Abdul Qadir, pada suatu hari Syekh Abdul Qadir sedang mengadakan pengajian di hadapan murid-muridnya di madrasah yang beliau pimpin. Waktu itu keadaan cuaca sangat buruk, angin berhembus dengan kencangnya. Tiba-tiba muncul seekor burung elang terbang melewati atap madrasah dengan suara yang keras hingar-bingar mengganggu orang yang sedang hadir di dalam pengajian majelis tersebut. Maka beliau berkata, "Wahai angin, potonglah kepalanya." Lalu angin bertiup dengan kencangnya memotong kepala burung elang sehingga terpisah dari badannya dan jatuh di hadapan Syekh. Kemudian beliau turun dari kursinya, mengambil bangkai burung elang itu dan meletakkannya di atas tangan beliau. Diusapnya burung itu dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Tiba-tiba burung elang hidup kembali, kemudian terbang lagi dengan izin Allah, dan hal ini disaksikan oleh segenap jamaah pengajian. Demikianlah mankabah yang ke-20 dan 21 telah kami bacakan. Ila hadrati Sultan Aulia Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jailani qaddasallahu sirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ila hadrati sultanil awliya wa qudwatil asfiya wa qudbatir rabbani wal ghausis samadani al-syekh Syekh Abdul Qadir Jailani. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amin. Allahumma amin. Allahumma bi asma'ikal husna wa bi asma'i nabikal mustafa wa bi asma'i nabika Abdul Qadir Mujtaba tahhir qulubana min kulli fi'ubidana am musyahadatika wa amabbatik wa amitna ala sunnati wal jamaah wa syarrih biha sudurana wa yassir biha umurana wa farij biha humumana wa akshif biha gumumana wa gfir biha duyunana wa qdi biha junubana wa aslih biha ahwalana wa baligh biha amalana wa taqabbal biha taubatana wa aghsil biha haubatana wa ansur biha hujjatana waj'alna biha minal muttabi'in li syariati nabikal mutassifin bi muhabbatil muhtadin bihadihi wa siratihi wa tawaffana biha ala sunnatihi wa la tahrimna fadla syafaatihi wa ahsyurna fi zumratihi wa adbil ghurril muhajjalin wa asyabi sabiqin wa ashabil yamin ya arhamar rahimin wa antasimu bihablillah wa antasimu bihablillah wa antasimu bihablillah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.